Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongo lanyu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labon bawenge. Esele bisodi lange o kalata bona eber. Bipasidom na beba miemba mibane mabusu. Nadi malangamo esele di longe mun mwenge ose saloba lasu wena mwende mwenge kwa jemi alasu ajon kwa lale ajon kwa lale di madangwa Yerusalem ajon wananje di madangwa Yerusalem di ma bonsan nyolo okasakwe di bonsan umaya manusango di madangwa Yerusalem ajon wananje di madangwa Yerusalem ajon kwa lale di madangwa Yerusalem di ma bonsan nyolo okasakwe di bonsan umaya manusango di madangwa Yerusalem bano abeno di madangwa Yerusalem bamose beno di madangwa Yerusalem di ma bonsan nyolo okasakwe di bonsan umaya manusango di madangwa Yerusalem Abraham eno di madangwa Yerusalem Isaki eno di madangwa Yerusalem di ma bonsan nyolo okasakwe di bonsan umaya manusango di madangwa Yerusalem ba Yakob eno di madangwa Yerusalem ba Petro beno di madangwa Yerusalem di ma bonsan nyolo okasakwe di bonsan umaya manusango di madangwa Yerusalem di madangwa Yerusalem di madangwa Yerusalem di madangwa Yerusalem. Alléluia. Bona eber bepasidom na beba miemba maboso mibane otenetila bena onyola nika kana didinga bele noso na ninka di windi la bato bambo bisope disumwe mambo mese ma dilise biso na bobe bosambi da meye biso mboa dinye mila na titimbe upembisani tesebe biso oboso jombo Yesu nu ma boteye dube nu ma pole pemo osu nyena omulopo mwa mutamwena muta munangamo oboso ata a welisane mbasa asi dube ison namo aja odiala mom labe jediba loba. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene pasakala tito ingu samiemba yende bebeledi. Nadi welebe kamlopo mwanje nadi langino titimbe odube. Din bela titimbe odube bama londo no biso. Di maleye bisona. Mambo me mama dilise biso mema bole biso ye polo na di wele obeka na janga menno mamambo mende ponde wo bibolo ba mwasingedi numa kake mambo omuititi ndi
na bobe peso bena bomalonde biso na bobsela la nyolo ebanja kapoka nje mwasingeri ya tano akwalisane Kristo na apimbe momene otia umoi na sango wa mende usungamo nikapende na tena wenge dibenno ke kise onyola tambu dibenno ke kise onyola mpuli mwasu mwa bidube dibenno ke kise onyola kumbe wolo dima pula no lele otete na batu nyanyena sipsela nyolo ditengen onyola badube di mapoto na biso lunge o mamboa na o mwemba mabila bena mwemba mwaluba ditimbi nonde wasala be poloba boso be dube miam na bola la biso momene mina ngene mawane ndumban ngene mawane itaba ngena imayambise na tondiselo sango ibole potise biso na jabea dindene diwona muni lena mo Yehova abolino biso ndedi lunga mempe onyola mese o di janda jo melelindina dije epenye mwemba mu makwala osula ola bosona dibetitimbe opembisa ni tesebeye biso boso pemsan nin pemsan nyabaise ewe nyabaise nginya nyabangane biso wolo nde abandulu disibwa mobongo disisamba petomo osisamba pembisan nyena nitesebeye uwa obusu ebanja monde nyebe tikan balungelongo mopende emapolewa osula lungelongo edubango enengebele no uwa osisamba pembisan nyongo bona tete na bona yeye yene poye uwa na usenge wolo yene poye uwa na ulange wa mumene betemidi bena Kristo watano wa tobe akwadi nona dindi bondeli na tedi sambamba nde koisemo na yala Kristo mene nukwadina jemi alongonde wente na jemi ala tetele wabusu tolanga nde mongi aneni osi sambamo kebanja tongu ya na mo nde uma doli sane no moluba nyena nuwekiwa nubipe bwa mbuka wa janda la weka belongo nyana seto ndota ngoto mpuli mongo nde me janda la weka belongo nde ngeya pembisan motetea bonsane no uwa nginyango emabende tongu yana jube ya longo la Yesu jombo longo la Yesu nyana monde amabote edu be otete nasu mopende amapole mo osu din jube ala Kristo di mongwane bisoni nkana momene emedi owelisane natena osu nyana ata abia munyenge mwena mu mengelemo Malia mesondena dongolongo osi sambamo dongolongo osi sambamo motadibie mo nde ata kwalana jongo di mawate na di mapoyende uwa otitina te uwele usambamo imbe bwanga lundemo ukasemo nangia nyese kamutabila nyambale ndi umende dia manga mibeidango na mambe mongo udinala Yesu Kristo
momene anamsewa anamsepea lau tatana tena ubindea. Amen. Niambiwe ke na mabulawa masoma onyola yene yala. Na mabulawa masoma nyola bonbunya no nyole we yalungewa bedino biso. Amasos mempende owa. Nebe mwendi onyola bese na tomo asisamba pembisan inengebelemo. Awele obupemo na titimbe na atunge osula londo lao o museng mwanjene inengebelemo. Pepele mikusa na bana banyu obate babonginya awanyene sibenginya ngomo totomo atitnani mele tanga. Bola biso panga mudi owele welisane nyaina yake kise yese ongele mambo amasu ongele mwimba mongo sangisemo nina mango yangu na ewele liele na nyendembo wango na mbali abe abana bongo na babe ipenye babie pesu waye na yabu longela bula bunyate na idubango eliele nyulu obiteme di babu bese na mabele wala njiba onyola mambo amasu onyole kombwasu tuse ebolango odnala Yesu Kristo nule ya bisona di makane tedi kwa lindena aatete sunye umo dina longo di dubabe jani alongo di ye jemi alongo di bolane wase kanaje nomo ola bisoda wenge kanamini amese lakisema usemasu kana biso pedi malakiseno mausema baba mausane biso usidiele biso makeki sande sunga biso bobe ibanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Yehova loba momene atile winda monyo monyanyu wana msebinyo abate binyo nginya bunyate na pondate na losi bobo opemsan nyanyu nyalunge odnala Yesu Kristo. Amen.